Hoi anō rā, hei whakanui i te tau 2000 ngahuru mā tahi, kei te tirohia rānōtia e Te Karere ētahi o ngā kaupapa nui o roto i te ao Māori i tēnei tau. I tū te whakataetae matatini o te rā ki roto o Waiōhika i Te Tai Rāwhiti, i reira a Te Karere e mātakitaki ana, e mahi pūrongo ana. Koinei te matatini o te rā. Tuatahi, to receive the Duncan McIntyre Trophy, Te Mātāwai. Nā toa mo nā ruatau e haere ake nei. Enari kia tiro ake ki nā rani e whā o te whakataetae. Nā nā kaupoi me nā hoiho te karana ki te motu. Te mutunga mai o te ataahua te te hui nei. Ki te ātamira he haka, he haka, he ua. Enari haere tonu nā mahi. He tata ki te 40 nā rōpū i tū ki te papa tūwaewae. E toru nā rōpū ka tohua mai ia puna kia tū anō i roto i nā whiringa toa. Anei nā kapa e iwa i eke. Heke anō mai te ua, engari mau tonu ana te wehi. He 20,000 tānata i hau mai ki Waiohika ki te mātakitaki i nā mahi a Rēhia. Ētahi he kaupapa kē atu. And there's some really fit guys. I hoki rā anō mai ēnei mai i Rānana kia pāinaina i te rā, i nā mahi a te Māori hoki. Te rerekētanga tino nui ko te rā. Kei konei te rā, kāre i puta mai i tērā whenua. Mā katoa ināianei, kei te kī mai taku whānau, he Pākehā te ahana o taku tinana. He wāhana anō mā nā tamariki. Anō ki nā kaimātakitaki te tū ki te haka, anō nei kia tuhia ki nā pukapuka rikoata o Guinness. I te mutuna iho ko Te Whānau-a-Apanui i whiwhi i te tūranga tuatoru, kātahi ko Te Waka Huia, nō Te Arawa te maringa nui, ko Te Matara-i-Ōrehu nā kaiwhiwhi i te kapu Duncan McIntyre. Ko rātou anō nā kaiwhakahaere hei te tau 2023. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.